puasa, puasa sebulan penuh puasa, puasa, puasa Ramadan bulan mulia, puasa, puasa wajib bagi yang beriman, puasa, puasa sebetulnya menyehatkan, puasa, puasa sebulan penuh puasa, puasa, puasa Ramadan bulan mulia, puasa, puasa wajib bagi yang beriman, puasa, puasa sebetulnya menyehatkan. Sebulan menahan nafsu, menjauhi larangan Tuhan, meningkatkan ketakwaan, puasa dengan penuh ikhlas, tingkatkan martabat diri, lahir batin suci kembali. Semoga Tuhan ridhoi ibadah puasa kita di bulan Ramadan. Puasa.